Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarmani kokthum panda khlaimani yagulo kok kasawi tongo. Charsalo kokthum panda khlaiwi MLA Ranjit Debbarma saka, hapang bai alliance kaknani bagwi bodol ready no tongo. MLA Ranjit Debbarma abo hai samani yagulono hasteni thwngrwng habaro kok salaimani chengsaka. A salo ISKCON ni kiphilmani rothni pandao manjakha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. A salo koktwma thumnairokni swngmungo MLA Ranjit Debbarma kokthum khlaiwi je kok samani abono twiwi Bubagra mungsa sawi manya hwnwi saka. Tei MLA Ranjit Debbarma bai kok sanai hwnwi saka Bubagra. A salo Bubagra saka, charsalo borokni bodolni kaisa koklam panda songkajakha. A pandani yagulo Bubagra sak baithang montri okra Doctor Manik Saha bai kok salaikha. A salo Tiprasa Accord no twiwi kok saka. Tiprasa Accord 18 months wngwi thangkha, phiyaba tabukbo implement khlaijakyakhu hwnwi saka Bubagra. Bubagra teibo saka, Tiprasa kami amchaini lukurokbo kha thwijak tabuk. Bangladeshi rokno kasunani bagwi mungsa yapri naharyani bagwi kha baijak Tiprasa kami amchaini lukurok. O jorao dakti daktino Tiprasa Accord implement wngnani nango. Montri okra bo saka, abono twiwi montri okrano support khlaio. Abono twiwi Delhi bai kok sanai hwnwi saka montri okra. ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ है, मुझे मालूम नहीं है, लेकिन मुझे भी अभी, मैं तो पूजा के प्रोग्राम में आया हूँ, मुझे मालूम नहीं है कि क्या स्टेटमेंट दिया गया है, लेकिन मैं रंजीत से बात करूंगा और रंजीत से पूछूंगा कि उसने क्या बोला था। आपका भी प्रेस बाइट मैं देख लूंगा। आज सुबह ही आपके साथ बात हाँ, आज मीटिंग हुआ है और मैंने चीफ मिनिस्टर से भी बात किया है, मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मानिक साहा से भी मेरा बात हुआ है और मैंने कहा है कि ये जो तिपरासा अकॉर्ड है, ऑलमोस्ट 18 महीना हो गया है और गांव में फ्रस्ट्रेशन है। बांग्लादेश में जो सिचुएशन है, वहाँ से बहुत इलीगल लोग भी त्रिपुरा एंटर कर रहे हैं। तो एक जेन्युइन फ्रस्ट्रेशन और इनसिक्योरिटी है और उसके व्यू में हमको लगता है कि जल्द से जल्द हमें जो अग्रीमेंट हमने एक साल से ऊपर पहले हमने जो साइन किया था, ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट, उसका जल्द से जल्द किया जाए समाप्त। And chief minister ने कहा है कि वो मुझसे सहमत है और वो भी अपने तरीके से दिल्ली में बात करेंगे कि एमिकेबली, ऑनरेबली ये तिपरासा अकॉर्ड कैसे सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट किया जाए। A salo Bubagra teibo saka, MLA Ranjit Debbarma kha thwijakmani bagwi phano sawi mano hwnwi. Bubagra teibo saka, o talni paithakni salo Union Home Minister bai koklam panda khlainai hwnwi saka. Koklamo abono twiwi sanai, tamoni bagwi hinkhe kami amchaini Tiprasa rok kha baijak. 18 months laimani yagulo bo Tiprasa Accord tabukbo implement wngya. Tiprasa rokni kha thwinani kokno, tamoni bagwi hinkhe aswk sal laimani yagulo mungsa yapri naharjakya. नहीं, अगर उसने ये बोला है तो ये बोला होगा क्योंकि फ्रस्ट्रेशन है। और मैंने सीएम से बात किया है और सीएम ने बोला है कि ये आपको, आप चिंता मत कीजिए, मैं अपने तरफ से जल्द से जल्द इसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करूंगा। अगर नहीं होगा तो? अगर नहीं होगा तब देखा जाएगा क्या करना है। लेकिन अगर चीफ मिनिस्टर आज कुछ कह रहा है और मुझसे कहा जा रहा है तो चीफ मिनिस्टर से बात करेंगे और मैं रंजीत से भी बात करूंगा। अमित शाह ने समय दिया है हमको मिलने के लिए ये महीने के अंत में, तो अमित शाह से भी बात करेंगे कि क्या हो रहा है भाई, क्योंकि जेन्युइन ट्राइबल्स लोग गांव में इनसिक्योर फील कर रहे हैं और फ्रस्ट्रेशन है कि इतने साल हो, महीने के बाद भी क्यों कुछ नहीं हो रहा है। तो ये फ्रस्ट्रेशन लाजायज है एंड इसका सेंटिमेंट को हमको जितना जल्दी हम इसको समाप्त करें, त्रिपुरा के लिए अच्छा है। और बांग्लादेश में जो हो रहा है उससे भी बहुत इनसिक्योरिटी आ रहा है ट्राइबल एरियाज में, क्योंकि इलीगली बहुत लोग बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं और सेटल कर रहे हैं हमारे ट्राइबल एरियाज में, उससे थोड़ा सा इनसिक्योरिटी है। दोनों बात में सीएम से मेरा बात हुआ है, वो उन्होंने कहा है कि वो जल्द से जल्द at a right platform इसको उठाएंगे और इसका सोल्यूशन निकालेंगे। Khursatai kwlaio, cha salo kokthum panda khlaikha MLA Ranjit Debbarma. A salo bo saka, borok haphangni alliance partner wngmani yagulo borokni manthaino supungjakya. Aboni bagwi haphang bai gwdalwi tongwi mungsa lab kwrwi hwnwi saka. Village Council chongmari wngya, ADC ni kainwi seat o by election wngya, Tiprasa Accord bo implement wngya, Montri Sabha bo khoroktham montri tongnani kok tongmani, phiyaba khoroksa cabinet montri tei khoroksa proti montri. Aboni bagwi belaino kha baijak, aboni bagwi haphang bai alliance kaknani bagwi ready wngjak borok. MLA Ranjit Debbarmani kokthum pandani yagulo hasteni thwngrwng habaro tungphlalaijak. Bureau Report, Kok Khorang.